Halo guys, so kita berjumpa lagi dalam channel Kedo Studio dalam Inspirasi Sabahan. So hari ini saya akan mengungsikan beberapa komen daripada video saya sebelum ini, yaitu perbezaan di antara kerja sendiri dan kerja makan gaji. So banyak feedback yang saya dapat daripada video tersebut dan banyak yang cakap kerja makan gaji lebih bagus, kerja sendiri pun lebih bagus. Tapi ada satu komen, yang saya dapat atau PM saya lah, private message saya sendiri. Dia cakap, macam mana memulakan bisnis ataupun memulakan kerja sendiri kalau tidak ada modal. So topik ini saya akan kupas untuk memberikan pengalaman saya kepada kamu yang ada di luar sana. So, macam mana saya memulakan kerja sendiri, yang sebelum ini saya juga kerja makan gaji, dan pada hari ini saya bekerja sendiri. Guys, sebelum itu saya mau tanya kamu kerja makan gaji, adakah tidak memerlukan modal? Kerja sendiri, kerja makan gaji pun memerlukan modal juga. Contoh, untuk kita makan breakfast, lunch. Untuk kita pergi kerja, kita juga akan naik kereta sendiri, bayar minyak, ataupun naik Grab, bayar tambang, naik bus, bayar tambang. Bukankah itu juga modal untuk kita sebagai bekerja makan gaji? So dari mana kita dapat duit itu semua? Dan untuk kerja makan gaji pula, modal untuk digunakan untuk kerja makan gaji, kita lihat keuangan kita sendiri. Bagi saya kerja makan gaji menggunakan simpanan saya daripada kerja sendiri, kerja makan gaji sebelum ini. Jadi saya juga membuat pinjaman. Tapi saya tidak membuat pinjaman di bank-bank, tapi saya membuat pinjaman melalui kedua orang tua saya. So duit bisnis, duit apa semua itu saya minta daripada orang tua saya. Sama juga kerja makan gaji sebelum ini pun saya minta duit daripada orang tua saya. Di mana saya dapat duit untuk bayar tambang? Di mana saya dapat duit untuk untuk makan, untuk memulakan kerja saya? Sebab kerja makan gaji, kita tidak akan terus dapat duit. Hari ini kerja, hari ini dapat duit. No, kita akan dapat duit di ujung bulan. Selama sebulan kita bekerja, baru kita akan dapat gaji dan dapat duit. So selama sebulan kita memulakan pekerjaan makan gaji, dari mana itu duit? Juga daripada orang tua saya sendiri. Saya minta untuk bayar makanan saya, untuk tambang saya, untuk isi minyak. Jadi mungkin selama dalam masa 2 bulan, 3 bulan barulah kita ada duit sendiri untuk meneruskan kehidupan sebagai kerja makan gaji. Dan begitu juga kerja makan gaji. Dan begitu juga di kerja sendiri. Di awal permulaan, di awal memulakan kerja sendiri ini, saya juga meminjam duit daripada kedua orang tua saya. Dan akhirnya selepas beberapa bulan, selepas beberapa tahun, barulah saya ada duit sendiri untuk membesarkan kerja ini. Jadi modal itu tidak perlu pun kita pinjam melalui bank, dan tidak perlu pun modal banyak-banyak untuk memulakan kerja sendiri. Jujur saya memerlukan modal untuk memulakan kerja sendiri bukan sedikit juga lah. Ada dalam 1-2 ribu. Dimana pada permulaan bisnis itu adalah untuk saya membeli sebiji kamera. So start dari situlah saya terus tanam dalam diri saya bahwa saya akan berusaha untuk lebih maju dan memajukan apa yang saya buat
dan apa yang saya mau inginkan dan apa yang saya mau capai. Ya mungkin kamu cakap, wah besar batu 1.000, 2.000, nah berdapat 1.000, 2.000 lagi untuk melakukan bisnis. Oke, so disitulah disiplin yang kuat untuk saya. Oke, coba pinjam daripada orang tua saya. Oke, saya bukan datang daripada keluarga yang kaya, tapi saya datang daripada keluarga yang membantu saya, memberikan saya sokongan, memberikan saya support untuk saya meneruskan karya saya dan juga meneruskan kehidupan saya. Dan modal itu sebenarnya kita ada kalau kita melihat apa yang kamu inginkan untuk bekerja sendiri dan apa perkara yang kamu mau buat untuk bekerja sendiri. Di awal permulaan kita harus ada target, dan di awal permulaan untuk memulakan kerja sendiri tidak perlu modal yang besar. Kita lihat apa yang kita mampu buat dan apa yang kita boleh buat dan apa yang kita suka buat. Di zaman hari ini ramai orang bekerja-kerja untuk menjadi seorang YouTuber. Oke. Dan video ini juga akan diupload dalam YouTube. Dan jujur saya berkongsi dalam YouTube hanya untuk suka-suka. Oke, bilang untuk mencari duit, untuk mencari sumber pendapatan, yes, itu adalah bonus bagi saya. Tapi apa yang saya fokus adalah apa yang saya buat pada hari ini. Dan video ini hanyalah untuk inspirasi kepada orang yang ada di luar sana. Dan untuk memulakan kerja sendiri, mana kita mendapat modal. Kalau kita lihat apa bisnis yang kita mau buat, apa perkara yang kita ingin buat, modal itu ada di sekeliling kita sebenarnya. Tidak perlu dari segi uang ringgit pun kita mampu untuk membuat bisnis sendiri atau bekerja sendiri. Saya bagi contoh. Setiap kita dan setiap kamu yang melihat video ini, pasti kamu ada handphone sendiri. Oke, di mana kamu dapat duit untuk beli reload, untuk melihat video saya ini. Oke, paling simple pada hari ini macam cakap tadi, ramai orang berlomba-lomba untuk menjadi seorang YouTuber. Sebab YouTube pada hari ini menjanjikan tunai dan duit juga kepada mereka yang rajin dan suka buat video. Oke. So paling simple, saya di dalam dunia perniagaan ini menjual servis gambar, video. Oke. Jadi bagaimana saya memulakan semua itu? Kalau sebelum ini di awal permulaan saya dalam bidang bisnis, teknologi belum cukup maju dan saya juga masih kurang dalam teknologi. Tapi pada hari ini teknologi berkembang dengan sangat-sangat pantas. Jadi lihat, tidak perlulah untuk bekerja memulakan bisnis itu atau memulakan kerja sendiri itu dengan satu bisnis yang besar terus meletup. Saya buat ini terus meletup, terus kaya. No. Dalam beberapa tahun saya bisnis, saya belum mencapai kekayaan dan belum mencapai tahap kaya ataupun banyak duit. Tidak, belum ada. Sekarang cukup makan, tapi mampu menggembirakan saya. Itu yang bagusnya kerja sendiri. So, di mana mendapat modal? Ya, macam-macam tadi, lihat sekeliling kamu. Apa yang ada di sekeliling kamu yang boleh dijadikan duit? Oke. Ada satu inspirasi yang saya nampak. Oke. Di sekeliling dia penuh dengan banyak kotak-kotak yang dia boleh perolehi. Oke. Banyak tin aluminium yang dia boleh perolehi. Oke. Banyak besi-besi yang dia boleh peroleh di sekeliling dia. Oke. So, dengan mengumpulkan kotak, kertas, tin, besi semua, dia mampu mencari pendapatan. Dan duit daripada jualan itu, jualan kertas, aluminium itu semua, dia boleh membuka satu bisnis. Oke, saya ada sahabat yang memulakan ini semua. Oke, dan akhirnya dia boleh membuka bisnis yang lebih maju. Oke, dan paling simple, saya ada seorang rekan yang memulakan bisnis sendiri atau bekerja sendiri dan menjual barangan-barangan bandung. Oke, di
dimana barangan-barangan bandel ini bukanlah satu yang murah untuk kita peroleh. Untuk satu bel, satu bunyi juga memakan kos sebanyak beratus-ratus ringgit. Oke, tapi dia memulakan bandel ini dengan kos yang cukup rendah. Oke, sebab peniaga-peniaga bandel di luar sana, mereka bukan saja menjual bunyi-bunyi ataupun bel yang besar, tapi mereka juga akan jual by package yang kita panggil slot-slot. So, kawan ini membeli slot bandel dengan harga di bawah 100 ringgit. Di awal permulaan dia memulakan perniagaan, dan di akhirnya sudah hampir beberapa bulan dia menjual slot-slot yang kecil ini. Akhirnya dia mampu beli satu bel, satu bunyi bandel pakaian yang berharga beratus-ratus ringgit untuk dia memulakan bisnisnya. So, setiap kita ini, model itu sebenarnya bukanlah satu ukuran untuk kita memulakan pekerjaan sendiri, tapi model itu kita boleh lihat di sekeliling kita, bagaimana kita memulakan bisnis dengan benda-benda yang ada di sekeliling kita. Okay. Dan contohnya, handphone pada hari ini juga boleh menghasilkan perniagaan. Banyak orang buat dropship, banyak orang buat bisnis online. Okay. Ketika kamu beli jual barang-barang, pakaian-pakaian yang kamu tidak guna pada hari ini untuk mendapatkan modal. Okay, kalau kamu tidak ada simpanan. So, untuk kerja sendiri ini yang paling penting adalah kuatkah kita menerima cabaran, tekanan daripada luar, daripada netizen di luar sana yang mengatakan, oh kamu buat kerja yang begini saja, mampukah kamu hidup? Itulah cabaran kita di dalam dunia kerja sendiri berbanding dengan dunia di luar kerja makan gaji. So, modal itu pada awalnya saya tidak sarankan untuk berhutang dengan bank. Coba cari keluarga sendiri, ataupun carilah benda yang ada di sekeliling kamu untuk boleh dijadikan modal untuk perniagaan kamu. Paling simple yang saya cakap tadi adalah perniagaan bandel. Itulah satu perniagaan yang cukup boleh dijadikan modal untuk kamu. Tapi kalau kamu tidak suka untuk bisnis bandel, bisnis baju, bisnis pakaian, bisnis kasut, itu juga menjadi sukaran untuk kamu untuk bekerja sendiri. Tapi yang paling penting, kalau kamu ada keinginan untuk bekerja sendiri, modal itu bukanlah suatu perkara yang susah untuk diperolehi. Karena modal itu bukan saja bermula daripada uang ringgit kalau untuk bekerja sendiri, tapi benda-benda yang ada di sekeliling kita itu boleh dijadikan modal untuk kita meneruskan kerjaya kita, kehidupan kita untuk bekerja sendiri. Jadi modal itu bukan saja daripada uang ringgit. So bagi saya memulakan bisnis memang daripada uang ringgit untuk membeli sebiji kamera. So sebiji kamera itulah yang saya gunakan untuk saya bekerja sendiri, ambil gambar, syuting sana sini. So disitulah saya memulakan perjalanan hidup saya untuk bekerja sendiri dan di mana saya berada pada hari ini.